Ахәылԥаз алагара акыр шагызгьы азал ҭәхьан. Арахь иааз рыбжьара ирацәан аҿар. Очамчыра араион ашықәс ҿыц аламҭалаз еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аныҳәатә хәылԥаз иалахәын араион ақыҭақәа ԥшьба рхаҭарнакцәа, ақьачақьцәеи алафҳәаҩцәеи рпрограмма азал анапеинҟьарыла ирыдыркылеит. Ахәылԥаз афинанстә адгылара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Уи ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, дара зыхиоуп ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ацхыраара рыҭара. Иахьа Очамчыра имҩаԥысыз КВН ахәмарра ныҳәак еиԥш еиҿкаан. Акомандақәа зегьы ибзианы рхы аадырԥшит, уи азы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иубартә иҟоуп ари ашықәс аҩныҵҟа рҟазара акыр ишазҳаз. А-Мобаил ахаҭарнакцәа ахәылԥаз иалахәыз аԥаратә ҳамҭақәа рырҭеит. Иара убасгьы ахәылԥаз иалахәын раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылаз аҿар рцентр Гәиенас аҿы еиҿкаау авокал-инструменталтә агәыԥ Гәиенас. Ашықәс ҿыц ҳазҭало, ирыдаҳныҳәалоит ҳҿар изызҳауа, раԥхьа иргыланы аҿар, избанзар, ҳԥеиԥш, ҳаԥхьатәи ҳамш, ҳаԥсынра, ҳхақәиҭра, ари зегьы зыдҳәалоу ҳҿар роуп. Ирзеиӷьаҳшьоит зегьы, агәабзиара аԥхьа наргыланы, ҳәарада, иҭабуп ҳәа раҳҳәарц аҭахуп компаниа А-Мобаил ацхыраара иҟанаҵо. Иара убасгьы ахәылԥаз аҿы иқәгылеит ааԥхьара змаз ашәаҳәаҩцәа: Милана Адлеиԥҳа, Алиас Курсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.